Bagi yang kehilangan kunci sepeda motor, harap ke panitia sekarang juga. Sekali lagi, bagi kehilangan kunci motor, harap ke panitia sekarang juga. Terima kasih. Untuk ekstra marching band, silakan langsung atur. Akan kami mulai. SMK Panji yang ke-54, dan sesuai dengan namanya pagi ini kita awali dengan jalan asyik. Kita jaga dan selalu kita jaga supaya selama start sampai dengan finish tetap dalam keadaan asyik. Setuju? Tidak ada hal-hal yang akan mengganggu perjalanan kita dan tidak ada hal-hal yang membuat apa yang sudah kita lakukan menjadi tidak baik atau negatif. Siap anak-anak? Baik, dengan ucapan bismillah, maka start jalan asyik. Kita mulai. 3, 2, 1. Selamat jalan. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke.
Bapak Kepala Dinas Pendidikan dari Kabupaten Situbondo dan Bondowoso, yang saya hormati Ibu Ketua Ketua Wanita Bapak Dinas Situbondo dan Bondowoso, yang saya hormati Ibu Bapak Wakil Kepala Sekolah, Bapak tumpeng ini kita foto ya. Menjulang tinggi ini adalah cita-cita dan keinginan kita, dan kita serahkan kepada Pak Edi dan Pak Latif. Beliau ini adalah pejuang SMKN 1 Panji. Beliau sudah cukup banyak mengabdikan dan cukup lama mengabdi di SMKN 1 Panji. Doanya kita minta Pak, semoga SMKN 1 Panji tetap jaya luar biasa. Ya, kita beri aplaus untuk penyerahan potongan tumpeng kepada Bapak senior yang ada di SMK Negeri 1 Panji ini. Monggo berfoto bersama terlebih dahulu, Bapak. Dia lo. Tiga, dua, satu.
Siap gerak. Kepada Kepala Sekolah, hormat. Gerak. 3, gerak. Band siap gerak. Band up. Pak.